Joto no phai kaham bo Ang Bru Se YouTube channel wo. Tini ni chung khe chung khnalai nai, bo taoh chung nuh ye tongmo ni Bru ni mma, Bru bsa no abuh chári naima bai Retired Reverend S.K. Msa tini yo bung bo boi no soi ou, akhe bo boi yo tma soi yagphi, abo ni kautma no chung joto khnalai nai. Are mi no joto no palma sing ou, nrao jodi se bo 1, 2, 3, 4, 5 khe topic soimo ma no tini nrao kaham khe khnamchumo ong khe nrao bo video bai tong di. Tini yo khe chini bung soimo ma kau skang no tini yo chung khnalai nai. Akhe nrao joto nuh ye tong khna, bo khe keha kau bkhrouh tini yo chung khnalai nai. Poilamo khe mma bsa no palaomo ni kautma, akhe brekhe palaophi abo ni kautma rao no tini yo chung poila video chung khna nai. Number 1 no chung nuh ye tongmo dei, akhe number 2 wo khe kma tongphi, mma mpha rao bsa broi no naimung, abo ni kautma no tini yo chung number 2 video khe chung uchih chung khnalai phi nai. Number 3 khebu phrunglai ye mma mpha khasi samo. Akhe brekhe mma mpha rao tini yo khasi saphi abo ni kautma rao no pho tini yo chung khnalai nai. Number 4 wo khebu Bru ni mma kaham kma yag ye khachi ma tongmo. Ong khe takhu rao, nrao bo Bru ni mma ni kautma no nrao khnamchumo ong khe sarui boi soita wo bo video no nrao maisa nai, nrao joto naisa tong di, ong khe nrao joto share pho no nrao khelai di.